Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вай тахана вовшахкхетар Дала шен дуьхьа дойла, массарна арадовларна Дела реза хуьлда, орца довларна. ХӀара вай лазам, вай проблема, вай уггар хьалха вай сагатдеш ца хилахь, вайна хьалхара цхьа а лелар вац, цундела вешан гӀуллакхана вай уггар хьалха сагатдан деза. Ткъа хӀара оцу реннехь нисделларг дуьххьара нисделла дац, цул хьалха дуккха а хӀумаш тӀеӀиттаделла вайна, делахь а хӀума гулделча, хӀума тӀехдоху хьеха юьзанчул тӀаьхьа. Иштта вай собар кхача а дина, кху собар кхача муха ца до вай, дашо санна цӀена долу жима стаг хазахета тоьхна вийна, и дӀакхелхина хилча, цунна Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла цунна, иштта дӀа мел бахана болу вай бусалба вежаршна, йижаршна, волчарна Дала ийман, собар лойла, дакъа мел долчунна Дала ийман, собар лойла. Вай бахкахь цхьацца бохамаш а хилла, вай тӀамах дойду цхьа маьрша дахар хир дацара теша аьлла, кху мехкаш хьадаьхкина ду вай. Ткъа кхузахь а цхьацца вай ма-хаъара шен кхерам болуш хӀуманаш ду-кх, шен хьелаш ду-кх, хӀора меттехь а шен-шен дика агӀонаш ду, вон агӀонаш ду. Тахана кху махкахь а вайн массанхьа аьлла тӀеӀитталуш дерг хӀун ду? Иштта и харцхьа лелаш, и талораш лелош болу, и кӀомал, корта бахуш йолу и наркотик, уьш лелош болу нах, уьш а хӀора подъезд чохь буй теша аьлла, хӀора куьпахь а хуьлуш бу уьш а, ткъа уьш а цу кварталшкахь Ӏаш бехаш бу уьш. Цигара дехьабаха цхьанний аьтто бац, амма царна юкъахь вай Ӏаш хилча, вайна тӀе иштта Ӏиттало хӀара санна долу хӀуманаш. Цундела вай кхаьрга бохуш дерг хӀун ду? Вай кху Ӏедал хьалха а довла, Ӏедал болх хьаъ эцна, я полици болх хьаъ эцна, цаьргара болх хьаъ баьккхина, цаьрца тӀом бан гӀерташ дац. Я кху махкара закон дохо а дина, вайгара хӀума лело гӀерташ дац вай, я массеран а йолуш йолу бакъо, и тхуна а еза, тхан бакъонаш ларъе, тхуна кхерамазалла еза, безопасность еза, тхо харцхьа лелаш болчарах ларде, тхан доьзал а ларбе, зуламаш дезаш дац, тхо маьрша дахар дезаш хьадаьхкина ду, цундела тхан бакъонаш, хӀокху пачхьалкхехь долчу законца тхан йолуш йолу бакъонаш ларъе боху вай. Кхин совнах вай цара доьхуш хӀума дац. Вай йолуш йолу бакъо, массеран йолуш йолу бакъо ю вай йоьхуш ерг. Делахь а вай ма-хаъара, вайна вай орца дала, вайн тӀехӀотта ницкъ болуш тӀехьа пачхьалкх яц вай, цундела вайн тӀе хӀуъа а, кхолла а кху шайн политический Ӏалашонаш кхочуш я цхьацца тобанаш вайн тӀехь харцо кху вай цӀе баьхйо. Оцу хӀуманна вай сема хила дезаш ду вай, оцу хӀуманна дуьхьал болх бан безаш бу вай, вешан цӀе лар ца яхьа, вайна хьалхара цхьаммо вай цӀе ларйийр яц, вай сий лардийр дац. Цундела уггар хьалха вай сагатдан а деза вешан хӀуманна. Вай я ницкъ кхоччу барамехь хӀораммо шега далуш долчу хӀуманна тӀехь дакъалаца а деза. Ткъа вай ма-хаъара, вай кегий нах оцу нахана юкъахь Ӏаш бу уьш, царна юкъахь бехаш бу школехь а, колледжехь, университетехь, массанхьа а цара санна юкъаметтиг хуьлу церан, кегий болуш дуьйна, цхьана куьпахь кхуьуш хилча, вовшийн салам-жӀалам, гергарло а тасо царна юкъахь. Цундела дайша-наноша само ян еза оцу шен доьзална. Царах хӀоьтталуш вуй теша? Цаьрца и хӀума лелош вацахь, царна улле хӀоьтталуш велахь а, царах диканиг хьадер дац, Делан Элчано ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Дикачу накъостийн масал муха ду, вочу накъостийн масал муха ду аьлла. Вочу накъостийн масал муха ду? Эчиг пхьар, кузнец, цуьнан масалх тера ду аьлла. Кузнец волчуьнга хьо вахча, я оцуьнан цӀергара суй кхетта, вагор ву хьо, я и вон кӀур хьожа кхетта, цатам хила, цхьа цатам боцуш хьан вогӀур вац хьо. Ткъа дикачу накъостийн масал муха ду, миска юхкучуьнан масалх тера ду. Хьо миска юхкуш верг волчу чу вахча, я хьайн миска оьцур ду ахь, я ахь миска ца эцахь а, хаза хьожа кхетта, хаза там хила аравер ву хьо и волчара. Цундела шайн доьзалшна Ӏуналла де, доьзалшна дола де, хьаьнца лелаш бу уьш, хьаннах бетталуш бу уьш, само е. Дала а вайга амар дина: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Шайн догӀмаш а, шайн доьзалш а жоьжахатех, жоьжахатин цӀарах ларбелаш аьлла. Иза дуьненахь а бохам бу и хӀума леладар, эхартахь а тайпа дакъазавалар ду и, цундела оцу доьзалшна хаза дахар хир дацара, хаза беркате тӀаьхье хир яцара теша аьлла, кху махка вай хьадаьхкина хилча, оцу доьзал тӀехь само ян еза. Тахана балхахь вара, некъахь вара, сихволуш вара аьлла, мало йина, и доьзал Ӏуналла ца деш, уьш керара бовлахь, иштта цхьа харцхьа нахах а кхетта, уьш талхахь, тӀаккха оцу дас-нанас ваьлла лелий нагахь эрна ца хуьлу, тӀаккха къа дац оцу ден-ненан, оццул цара хьегна долу къа, шайн дезарг а дукха а тухуш, дерриге оцу доьзал дӀа а луш, оцу дас-нанас кхиош болу, и хала кхиош болу и доьзал, цхьа харцхьа наха оцу ден-ненера дӀа а баьккхина, цара и доьзал талха а бина, цо мел шен дахарехь, цо мел хьегна долу къа, цуьнан дахар проект эр ду-кх вай, и ерриг проект йоьхча, тӀаккха оцу ден-ненан къа мича догӀа деза? Ткъа церан бакъонаш хьаларвар ю. Цундела вай хӀокху махкахь, хӀокху махко, хӀокху пачхьалкхо тӀе а лаьцна, кхеран низамца вай кхузахь Ӏаш дехаш хилча, тхан бакъонаш ларъяхьара, тхан доьзалш оцу талораш лелочарах, зуламе нахах ларбахьара, Ӏедало ша бан безаш болу болх кхачам болуш буьззина бан а бахьара боху вай. Дала вай барт цхьаъ бойла, Дала вай бакъонна тӀехь нисдойла, Дала ша реза воцчух лардойла вай, Дала дуьне а, эхарт а декъалдойла вай. والحمد لله رب العالمين.